Ferðin er heitið í norðurátt frá Mangotsi þorpinu í grunnskóla sem einhverja 50 km inn í landinu. Einn af 12 skólum sem fræðsluyfirvöld í héraðinu hafa valið til að taka þátt í verkefni með Íslendingum. Þróunarsamvinnustofnun styður héraðsáætlun Mangotsi í ákveðnum málaflokkum, lýðheilsu, vatn og hreinlæti og menntun. Vegurinn er lengst af óvinu góður, að vísu einbreiður en renni sléttur og ólíkur þeim óvegum sem víða að finna í þessu fallega landi. Þegar komið í skólan taka börnin vel á móti aðkomufólki. Þetta aðeins lítið brot af börnunum í MTNGS-skólanum. Því á skrifstofu skólastjórans má sjá upp á töflu að nemendurnir eru 1855 í fyrsta til 8. bekk og sjáuð brottfallið. Í fyrsta bekk eru við 798 en næstum helmingi færri í öðrum bekk, 435. Og þau eru aðeins 23 sem hefa nám í 8. bekk af líka til 800 í árgangum. So to the girl and proceed with the process of marriage. And that girl, when he receives a tip that there is a boy who wants to marry, choose to drop out of school and concentrate on the marriage process. So early marriage, being close to the lake, and to have a peace work in South Africa are the major cause of dropout here at our school. Brottfallið ekki aðeins tilkomið vegna nálæðurinnar við vatnið og tekjumöguleikana sem fiskurinn skapar. Heldur togar Suður Afrika líka í strákana þegar þeir verða stálpaðir, segir Alexander, og bætir við að margar stúlkurnar hverfi úr skólanum á svipuðum tíma því foreldrarnir vilji að þær giftist ungar. Í öllum bekkjadeildunum átta sitja krakkarnir á gólfinu því hvergi skólanum öllum að finna borð eða stóla. Það er þokkalega rúmt börnin í efri bekkjunum en það sama verður ekki sagt fyrsta bekk. Þau setja þarna í kös á gólfinu mörg hundruð, í hálgerðu myrkri, stilt og prúð, rúmlega 500 hafa mætt í skólan þennan morguninn. Og þau mæna upp á skólatöflu sem ekkert hefur verið krýtað á og hún í þokkabót aðeins hálf. Þegar önnur kennslukonan spurð hvort börnin læri nokkuð við þessar aðstæður segir hún hreinskilnislega nei og brosir vandræðalega. Þótt aðbúnaðurinn sé afleitur er augljóst að metnaður einkennir skólastarfið. Það má til dæmis sjá af verkefnum sem nemendur glíma við, námsbókunum sem þau eru með í kjöldunni og verkefnaheftunum, en líka skólamáltíðinni, maískrautnum, sem verið að dreifa til barnana í skólastofurnar og hafði skömmu áðurstaði á hlóðum í eldhúsinu í fjórum risapottum. En hvernig eiga 16 kennarar að koma tæplega 2000 börnum til mennta við þessar aðstæður? Hér er því verk að vinna, samvinnuverkefni sem Íslendingar ætla að taka þátt í afmyndarskap. Hugmyndin með vali á þessum 12 skólum að búa þá eins vel úr garði og kostur er. Þeir eru valdir af fræðsluyfirvöldum í héraðinu og ætlunin að gera þá að eins konar fyrirmyndarskólum þannig að þeir laða aðra stofnanir eða samtök með meira fjármagn til að bæta menntun malavískrar æsku, ekki veitir af. Nýlega rannsóknir sína að nánast annað hvert barn yfirgefur grunnskólan án þess að kunna lesa eða reikna. Verkefnið sem fræðsluyfirvöld er að ráðast í með stuðningi Íslendinga snýst að fjölga skólastofum, auka húsnæði fyrir kennara, bæta salernis og hreinlætisaðstöðu, bæta aðgang að vatni, kaupa húsgögn og kennslugögn, efla þjálfun kennara og auka stuðning við þá, tryggja skólamáltíðir, efla þáttöku samfélagsins í að styðja við skólastarf og auka skilning fólksins í nærumhverfinu á mikilvægi grunnmenntunar. Já, það er verk að vinna.